ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯐꯨ ꯆꯦꯅꯦꯜꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯑꯍꯧꯕꯁꯨ ꯂꯩꯔꯝꯕꯅ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯃꯥꯛꯁꯨ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯀꯝꯗꯧꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ꯫ ꯖꯦꯝꯁ ꯃꯃꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯏꯁꯤꯡ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯀꯠꯅꯩ꯫ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯐꯕꯗꯒꯤ ꯁꯣꯔ ꯆꯥꯎ ꯆꯥꯎꯅ ꯍꯣꯟꯗꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯃꯈꯣꯡ ꯃꯈꯨꯠ ꯂꯦꯡꯕ ꯍꯧꯔꯛꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯣꯝꯗꯁꯨ ꯐꯛꯇ ꯍꯤꯞꯂꯤꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯁꯤ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯔꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯔꯨꯕ ꯐꯤꯕꯝ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯅꯤ꯫ ꯑꯍꯤꯡꯕꯤꯁꯨ ꯃꯁꯥꯗ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯑꯁꯣꯛ ꯑꯄꯜ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯀꯤꯕꯣꯏ ꯂꯥꯛꯄꯣꯏ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯈꯥꯡꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯀꯦꯟꯗꯜ ꯑꯃꯈꯛꯅ ꯊꯥꯜꯂꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯝꯂꯤ ꯃꯝꯂꯤ ꯇꯧꯏ꯫ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯅ ꯍꯣꯠꯅꯗꯨꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯁꯤꯅ ꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯖꯦꯝꯁ, ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯝꯇ ꯄꯥꯈꯠꯈꯤꯅꯨ꯫ ꯁꯦ, ꯑꯩ ꯋꯥ ꯍꯥꯏꯒꯦ, ꯃꯁꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯈꯟꯅꯁꯤ꯫ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯍꯣꯠꯅꯗꯨꯅ ꯏꯕꯦꯝꯍꯜꯁꯨ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯂꯥꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯔꯤꯃꯛ ꯇꯥꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯐꯨꯡꯒ꯭ꯔꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯝꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯀꯣꯏꯕꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗꯒꯤ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯤꯟꯗꯤ ꯈꯔ ꯈꯔꯗꯤ ꯐꯪꯂꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯌꯤꯡꯕꯤ ꯀꯤꯔꯗꯨꯅ ꯇꯨꯡꯂꯣꯝꯗ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯤ꯫ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯁꯤꯗ ꯌꯦꯡꯉꯣ, ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯩꯅ ꯆꯞ ꯆꯥꯅ ꯊꯥꯖꯩ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯃꯃꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯄꯦꯜꯂꯝꯂꯒꯅꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅꯗꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯀꯤꯍꯟ ꯈꯪꯍꯜꯂꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯆꯞ ꯌꯨꯡꯅ ꯊꯥꯖꯩ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯑꯀꯤ ꯑꯈꯪ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤꯕꯁꯤ ꯃꯃꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯆꯥ, ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯅ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ꯫ ꯖꯦꯝꯁꯅ, ꯑꯣꯖꯥ, ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯁꯣꯔꯦꯟ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯔꯥ? ꯃꯗꯨꯗ ꯑꯌꯤꯡꯕꯤꯗꯤ ꯁ꯭ꯋꯥꯏ ꯍꯦꯛ ꯂꯥꯎꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯃꯥꯏꯕꯗꯨꯅ ꯁꯦꯝꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ꯫ ꯅꯠꯇꯦ, ꯑꯗꯨꯃꯨꯛꯁꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯗꯦ꯫ ꯇꯧꯕꯇꯕꯨ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯈꯣꯏꯗꯒꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯄꯥꯝꯂꯤ꯫ ꯃꯗꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯊꯤꯗꯣꯛꯇ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯐꯅ ꯀꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯔꯕꯁꯨ ꯏꯀꯥꯟ ꯀꯥꯟꯅꯔꯣꯏꯗꯣ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯌꯤꯡꯕꯤꯗꯤ ꯑꯀꯤꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯄꯥꯈꯠꯄꯅ ꯊꯨꯝꯍꯠꯂꯦ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯨ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅꯗꯤ ꯇꯣꯏꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯃꯪꯗꯁꯨ ꯇꯥꯏꯕꯪꯗꯁꯨ ꯎꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯗ ꯊꯦꯡꯅꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯤꯁꯨ ꯃꯊꯛꯇ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯤꯕꯒꯤ ꯃꯔꯝꯅ ꯑꯋꯥꯕꯁꯨ ꯅꯪꯂꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯍꯦꯟꯅ ꯆꯤꯡꯅꯍꯜꯂꯤ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯨ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯑꯋꯥꯕꯗꯨ ꯖꯦꯝꯁꯅꯗꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯎꯔꯦ꯫ ꯃꯗꯨꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯖꯦꯝꯁꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯂꯤꯔꯛꯏ꯫ ꯑꯣꯖꯥ, ꯑꯩ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯏꯃꯤꯠꯇ ꯏꯆꯥ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯕ ꯎꯕ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯆꯍꯤ 2 ꯍꯦꯜꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯎꯄꯥꯏ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯊꯤꯔꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯟꯗꯛ ꯃꯔꯛ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯌꯤꯡꯕꯤꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯪ ꯃꯍꯥꯗ ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯆꯥ ꯑꯀꯤꯕ ꯁꯛꯐꯝ ꯑꯃ ꯑꯗꯨꯝ ꯎꯏ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯦ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯒ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯒꯗ꯭ꯔꯥ? ꯑꯃꯥꯏꯕꯁꯤ ꯍꯟꯗꯛꯃꯨꯛꯇꯤ ꯃꯃꯤꯠꯇꯨ ꯆꯐꯨꯕꯨ ꯂꯥꯎꯊꯣꯛꯅ ꯖꯦꯝꯁꯇ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯜꯂꯝꯕ ꯄꯨꯝꯕ ꯆꯨꯝꯂꯛꯄ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯍꯩꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯟ ꯐꯪꯂꯛꯀꯗꯧꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯃꯇꯤꯟ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯌꯣꯠꯊꯗꯨꯅ ꯃꯃꯤꯠꯇꯨ ꯎꯏꯔꯨꯝ ꯎꯏꯔꯨꯝ ꯇꯧꯔꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯌꯦꯡꯉꯨ, ꯑꯩꯅ ꯈꯜꯂꯝꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯑꯁꯤꯒ ꯈꯔ ꯃꯈꯩ ꯆꯥꯅꯩ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯠꯇ ꯎꯔꯤꯕ, ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯥꯀꯣꯡꯗ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯁꯥꯍꯨꯝ ꯀꯌꯥ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯆꯨꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯤ꯫ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯑꯣꯖꯥ, ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯁꯤꯅ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯇꯝꯕꯥꯛꯇ ꯑꯣꯟꯅ ꯊꯣꯏꯅ ꯁꯥꯟꯅꯖꯕ ꯄꯥꯝꯕꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯠꯁꯤꯅ ꯎꯏꯁꯤꯟꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯇꯠꯇꯅ ꯐꯥꯎꯍꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯝ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯇꯩ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯑꯩ ꯊꯥꯖꯗꯦ꯫ ꯑꯌꯤꯡꯕꯤ ꯀꯣꯛꯇꯒꯤ ꯇꯣꯟ ꯐꯥꯎꯕ ꯇꯨ ꯈ꯭ꯌꯥꯎ ꯆꯨꯡꯕ ꯃꯈꯩ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩꯗ ꯑꯀꯤꯕ ꯄꯣꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯃꯥꯏ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯍꯨꯃꯥꯡꯇꯅ ꯇꯞ ꯇꯞ ꯃꯔꯤꯛ ꯃꯔꯤꯛ ꯆꯣꯠꯄ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯖꯦꯝꯁ ꯑꯁꯤꯅꯗꯤ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯂꯥꯡꯇꯛꯅꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯪꯉꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯑꯣꯖꯥ, ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯣꯟꯅ ꯊꯣꯏꯅ ꯁꯥꯟꯅꯖꯕ ꯄꯥꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯑꯀꯤ ꯑꯈꯪ ꯇꯧꯔꯤꯕꯗꯤ? ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯖꯦꯝꯁꯀꯤ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝꯗꯣ ꯏꯌꯥꯡ ꯌꯥꯡꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯈꯨꯝꯃꯛꯏ꯫ ꯐꯠꯇꯕ ꯊꯋꯥꯏ ꯍꯥꯏꯁꯤꯗꯤ ꯑꯗꯨꯅꯤ꯫ ꯐꯠꯇꯕ ꯄꯣꯠꯁꯛꯅꯕꯨ ꯀꯔꯝꯕ ꯑꯐꯕ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯔꯛꯀꯗꯣꯏꯅꯣ? ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯖꯦꯝꯁ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗ ꯅꯤꯡꯉꯝꯗꯅ ꯌꯦꯡꯉꯛꯏ꯫ ꯑꯌꯤꯡꯕꯤꯁꯨ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯤ, ꯈꯟꯐꯝ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯤ, ꯇꯧꯐꯝ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯤ꯫ ꯃꯔꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯁꯤꯅ ꯊꯕꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯌꯥꯡꯁꯤꯟꯅꯕ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯋꯥꯍꯩ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯀꯨꯏꯊꯔꯒꯨꯝꯁꯤ, ꯑꯊꯦꯡꯕꯒꯤ ꯀꯥꯟꯅꯕ ꯂꯩꯇꯦ꯫
Nakhoi suki gano. Kirabadi khudong chawa laukibani. Wa awafamda tagani. Thauna lay naringjan phudo. Hera kairi su leitaba thawai macha taibang mi aikhoidagi hengadaba natti. Hauzik sontharaga leigadabagi matam natti. Adunane aina hairiba wasi ina satlabadi pumnamak pungkok kokani. Natrabadi imungsigi miyoi khudingmak awhawa famda tagani. Mafam marang khangdaba habado soidana oigani. Oza haibiru aikoi pumnamaktu pangthoklagi. Tanja asida mamang thong adu tapna tapna hangturei. Maduda makhoi marimak tumin thonglomda yengi. Madu ubadi natti maramdi yumyaina thatkibagi khonjal tamakni tariba. Khonjal adugi maikei aduda yengli makhoi marimak. Tapna tapna khongsi makhol amada mi amma changlakpa mali. Khara sum changlaaga chakhungi thongjil adugi mana hek yobagadi chap lepkhri. Makhol amata takidri matam asida makhoi marimak yengnei. Adubu mama ibem halgi hek nakanda angang mit yaudaba ama leptuna leirambadu ayingbina kana laurei. Aduga amu mathang yenglakpada amaiba asiso mamit yauramdri. Mayadagi isu chentharaei yamna. Aduga akonbada Jamsu makut aduna tingthoktuna ayingbibu pharaga chanaba maongda torokpa aduda ayingbi kana lauramlaga kapoi kaiboi chenthokre. Phibam ase amai baba khoi ahumde ngakna yenghori. Jamsu karino tawribase haiduna phuk hawgatuna tanakhi. Pumnamakse ayingbigi mamita uhanba ngakni. Ayingbi menman tadana chenthorokpa asida konthonggi konthongse aduda khurau thangduna tusilli. Matam asida ondoktuna yengluba matamdaso James ta mahakpu tanarakpa adu mahakpu sagadabagi maongda tanarakpa oina amamba mar asida ubadagi phuk hawgatuna chenki. Jamsu phanak yangnati tanarjarakpani. Adubu thonga lanthokibadagi mahaki nupi adu ukhidri. Matam aduda mahaki nupibu hauna kauri. Samdana ibemhal kapli amaiba aduda kaidosigi hangli. Amaiba sisu wakal muna khalle handakti. Thokriba makhoi anidu yaudana hekta pangtau tobusu yaroidaba maram oibanina asamna ibemhalbu themjinbirei. Yengo masini Fatraba thawai asigi langthak asida thuduna aikhoi kiroidabani. Adubu ibema ingbina masabu wakal phathajaba ngamdabadagi langthak aduda thukri. Hauji makhoi anibu mafam asida halaknabagi amata ngairaba upaidi aikhoi anina thawai adubu mafam asida kaugadabani. Matam aduda makhoi anisu soidana yum asida halakani. Natrabadi thawai aniduna makhoi anibu sana ningba maongda sana duna laikrini. Maduna maramoiraga aikhoi thabak thawrak amata oiroi. Ibemhal aduri oja aikhoi kaidosige hauji. Wahai ase haidoki ibemhalgi machindagi adobo thamoinungdadi akiba phawribani. Karino kambai tawbuno khangdaba fatraba thawai adobo mafam asida makhoi anina kaugdawriba asigi khallubada akibadi phawri. Adubu matil amutang yopthaduna munna khallaba matamdadi ibemhal thawna amadi lakle. Mahakna mahaki mamau nupida yengkiba miyeng adugi pap adugi mahai kokpa oinaba hauziti mangada piningba dandi piduna taningba dastha taduna macha ani dabu hinglabadi asoi angam yaudrubadi haiduna khanglakle. Aduna maram oiraga itet tharuraba masam odu sem sarga thawna fana haugalai. Ayingbi pali amada jinsinduna tumina lotli. Aduga lambidana James na mahaki dupibu koit kouduna thiri. Mahakna kauriba asi ayingbigi manakongdadi akiba khonjal amada mahakpu koiti thiba oina tahalle. Aduna maram oiraga ayingbi machina du khumjinduna asungba marak asida kibagi lotlibani. James upai leitraduna kapna mahaki nupibu phangnaba koilau lauri. Adubu makhoi anigi lila asi uthak amadagi makhong yanthaduna haina humda nomi nupi macha adugi thawaina yingduna leiri. Jamsu mapa hek sanaruduna mathaklomda hek yengkhaluba matamda akang adu ure. Matamduda James mamito koptani yingduna lei. Angang adu tapna haugalakri. Aduga usta asawba aduda
makhongna tapna tapna kumtharei uzaw adugi makhong aduda sepda makusu yaudana makhong aniduna napna laplaga satpado kumtharakpado ubada James te punga ngakri chengani haiba pau kausilakle masamaduso phaina phaina zai tauribadu ubada amuke hena akibadi pokli laima hek yobaga angang adu tomina amuk leptuna le James tunglomda makhong adu amakhak tapna halle matam aduda angang adu mawai phat urongkhalae aduga amukso James ki khongthang amada tapna hanba matamda yamna thuna angang adu makhut tingthoroktuna chinsilae maduda James ta hanna yenglamdana chelae aduba laibak thibari mahaki hek mamangda ahingbi makutuda utup ama paiduna leptuna leirami aduga khangaudana utup aduna haitharakpada James ke narumda panduna James pali asung marak aduda gyan mangduna tusilli aduga ahingbi utup adu hunto amduna amung mafam khangdana jengkre khara chelakpada palige aroiba labuk lamang adudo yorakle maduda ahingbi tung onthok tuni yenglae maduda mayak sengna ure angang aduna jagoi sa duda nokna khena mahaki manakta sinsilae adu ahingbi mamitagi mapi sinthana mahapu kambiyo haiduna kapli adubo angang asidi jagoi saraga changlakpadu lepti samsum changsilaktuda ahingbi gi hek mamangdu leppi ahingbi pali adugi sidaida leppi pali aduso labudagi khara wangthana leibanina hek lengbada makhada taga dauribani angang adu manak yobagadi jagoi sabadu lekri ing lauba bakut aduna ahingbigi mabukta tapna thami aduga manakung tu changsinduna tai ayingbi mihul sudri mafam marang khangdana songli asumna ngai hak leiramlaga angang adu yamna sauna kanna lauramlaga ayingbi bu intharae maduda ayingbi longna awang bodudagi longna labuk lomda tarae maduda mako adu yaisinduna mamit adu tapna usinkri James mako adu pairaga suru neiraga mamitu yamna wana panglae mamit adu so ngauri maseng marang oina uri ina supong lublei mamai mamit adu mahak su tapna mama duna mahaki nupi duna chelamba yaba maiki adomda lakli somdana mamit uisinduna leiramba ibimal phat pangthore maduda amaiba asina asumna haire namit pangthorakanu aina soliba mantra sina tawraklibani mafam asi yawraklabani kiganu namitu ushalu karisu tawroi asamna ibem hal mamit adu amuk usilli amaiba asiso machinda murum mahaki mantra du soli ngaihak leiraga thongna khudingmak mathanda loina hangtorakle thong aduda yaliba padar aduda angang macha amagi mami taba haurae thaliba candle adu lili humba haurakle asumna phara hairamlaga candle asi angang adugi chimbal adu thangzilaktuna kamduna muthatkre matam asidadi amaiba adu swailawi thawai asi adugi matik sathire haibase khudak asida khangli adubu tawdaba yadaba amani khanduna machinda murum soliba mantra adu lepte mamli tawba asida amaiba asi mamitu sangtuktuni yengi maduda adum uri angang adu tapna ibem halgi akoibada chatlibadu amuk so ibem halgi matungda leptuna amaiba asida mamit khana yenglai matam aduda amaiba asina asoi angam thoktana bagidamak mahaki haijaba mantra adu kana soli hek asuna tawramlaga khangaudana angang asina ibem halgi masamada khangpai pairaki maduda ibem hal khanglawlawrai adubu amaiba asina mamit tu pangthoraktana bakan hairami ibem hal mamit adu pangthoktana anhaba adu yamna wana khangli asumna leirambadagi angang asina khangsingbadagi ibem hal leimaida bom launa tui aduga kasel amada soro chingsinkri kachin adu hek yaukhibadagi ibem halgi makol takhidri maduda amaiba asina mutkiba candle adu amu chukhatle matam sidadi mayak sengna uri madudi ibem hal phaklangda pang tingba amagumna thetuna leiriba adu
Machindusu phi amana mensinduna wa ngangba yahande. Mamit adusu phi amana punsilami. Ibemhal yang wana kaptuna khangli. Adubu angang adudi leiramdri ukhidri. Amayba asina haugatuna koyeng yengbudasu udri. Tanja asida ibemhan bu lauthage haiduna makut aduna hek thangat ki tawbada tunglomdagi makut aduna kanna paisilei. Amayba adu mamai leithoroktuna yengubadadi angang adu oiduna leiramli. Amayba asti mahaki mahi adu sola solaga angang adu da phu kami. Adubu angang asidi hena mai hauratli. Mai hauna sauraba angang asigi thawai asina amuktang khangsing singduna langthorakpada amayba asi kachilamada subsinduna tai. Aduga makogi hek mamangdada James da ayingbibu pangkhatuna mamit mamai ina pungtay tayba makai leptuna lerongki. Madu ubada angang adu amuke hena khak hauna nokpa hauratli. Adubu James di thauna fana astamna hairi. He thawai dangda pamliba khudimak lauro. Hausikti loina dangi namangda thamlabani. Asi ayingbibu leimaida thangthai. Ayingbi gyan mangduna taribani. Madu ubada angang machadu fan sungduna changsilai. Isai saklaga. Aduga ayingbigi manakta phamthai. Aduga munna ayingbigi mabukta yengi. Mahakna pamliba asi ayingbigi macha oina amuk taibang palda puksaba asi khakni. Masigidamakni mahakna imung asida nairiba asi. Adubu masi hausikti James na khanglabani. Madumakna mahakna thorang asi tauribani. Agang asti tamda khuru khudak kullaga phamtharaklaga ayingbigi mabukta manakungodu thamlaga ayingbigi mihul tare. Adubu ikhang khangaudana ayingbi mamito fat pangthorei. Aduga angang adubu khangkon konsili setne. Matam aduda angang adu sauna lawba haurakli. Ayingbigi makhut nanthoknaba hotnabada sapu akan baphudorakpa haurai. Maduda James changsilaktuna puna konsili. Angang asina lawrakpada leiramliba kolik thak nomduna mathaktagi makhada taraktuna kaiba kaya masu yauri. James wana khangli aduga ayingbiso kamna konsinbadi letti. Ngek asumna tawrumlaga angang adu mangkhri. Matam aduda hai humna tawramba kolik pumna makchap lekri. Thongnaw tumina leikri pungjik chikkiri. Akiba sahum sing adusu phangkhidri. James amasu ayingbi masi thoinadi amata khangba natti. Adubu upai leimandraduna masi tawrubani. Tawriba asina mahi chara male khanduna. Makoi animak makhada phamtharei. Aduga ayingbidi tengtha kaple. Aduga James na mahaki nupi sibu nungsina kunsinbiri. Aduga kachilomda tariba amayba asina sitlaga changlaklaga tamna haugalai. Somdaso mamadu paklangda nablambadu makhada tarai. Aduga masama uodu semsaduna mokhigi manak tamna changsilaktuna punna kapminari. Sor thabet holaga amaybana sumna hairei. Nakhoigi thongrase ai pele. Adumokna kaside mai jare. Nakhoida leiramba aki akhang pumnaba koklani. Jameso mapi adu taithoktuna amayba asigi pakhom pirei. Oza gi thaujaldegi ekhoi ngasidi ningtamle. Oza gi lamhat putsigi kaujaro. Osana ekhoi gi thwaibu kanbiri. Asamna khamban nanghaudana James kamda amayba asebu konsinduna kaple. Numit simaso asumna makhoi mari asok apan pumnamak seba tawnaraga pothananaba sem sari. Nongalagadi makhoi pumnamak healthcare amada chattuna asok apan yengudaba yaroi. Aduna makhoi marimak nitana pothare. Mathangi numitni ayingbigi maithongda akiba mata udaba aduda James nongfitongni yingjari. Amayba asisu mayumda hannaba sem sari. Mahakpo thindokpa makhoi ahum thorei. Aduga thindokre changlakpada mama aduna asumna hanglai. Ibungo isorse chetna ningjasi. Ngasidagi hauna imungbu koliba isorbu ningjasi. Ingkhol asida sune laisang amakak sasi. Maduna aikhoigi
ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ꯫ ꯍꯣꯏ ꯃꯥ, ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯗꯣꯛꯇꯔꯗ ꯆꯠꯅꯕ ꯇꯧꯁꯤ ꯃꯥ꯫ ꯑꯗꯣ ꯀꯔꯤꯕꯨ ꯍꯥꯏꯔꯨꯗꯣꯏꯅꯣ ꯗꯣꯛꯇꯔꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯣ? ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦꯗꯅ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯣꯏꯅ ꯊꯥꯖꯕꯤꯒꯗ꯭ꯔꯅꯦ? ꯊꯥꯖꯕ ꯊꯥꯖꯗꯕꯅ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯍꯥꯏꯐꯝ ꯊꯣꯛꯄꯗꯤ ꯇꯝꯐꯝ ꯊꯣꯛꯄꯗꯤ ꯇꯝꯕ ꯇꯥꯔꯦꯗꯅ꯫ ꯍꯣꯏꯁꯦ, ꯑꯗꯣ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯑꯩꯗꯤ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯃꯦꯟ ꯑꯃꯠꯇ ꯏꯇꯥ ꯇꯥꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯀꯧꯍꯧꯒꯦ? ꯑꯝꯇ ꯈꯪꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦꯗꯅ꯫ ꯄꯥꯝꯍꯩꯕ ꯀꯧꯕꯅꯤ ꯃꯥ꯫ ꯏꯕꯦꯝꯍꯜ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯌꯤꯡꯕꯤ ꯖꯦꯝꯁꯇ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯉꯛꯏ, ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯗꯣꯛꯇꯔ ꯆꯠꯅꯕ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯈ꯭ꯔꯤ꯫ ꯑꯃꯤꯠ ꯀꯨꯃꯥꯔ ꯍꯨꯏꯗ꯭ꯔꯣꯝꯕꯅ ꯏꯕꯤꯔꯛꯄ ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯣꯏꯖꯔꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯍꯧꯕꯗꯒꯤꯅ ꯂꯣꯏꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯇꯥꯕꯤꯔꯛꯂꯤꯕ ꯂꯤꯁꯅꯔ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯄꯨ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯂꯩꯇꯅ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯔꯣꯏꯕꯗ ꯅꯔꯦꯇꯔ ꯑꯩꯍꯥꯛꯀꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯈꯔꯇ ꯊꯝꯖꯔꯝꯒꯦ꯫ ꯍꯣꯔꯔ ꯁ꯭ꯇꯣꯔꯤ ꯄꯥꯕꯁꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯆꯦꯅꯦꯜꯁꯤꯗ ꯄꯥꯖꯕꯁꯤꯅ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯑꯣꯏꯗꯣꯏꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯑꯩꯅ ꯍꯣꯔꯔ ꯁ꯭ꯇꯣꯔꯤ ꯄꯥꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯇꯥꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯁꯣꯏꯈꯤ ꯂꯥꯟꯈꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯝꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯄꯥꯕ ꯑꯣꯏꯕꯅꯤꯅ ꯃꯌꯥꯝꯅꯁꯨ ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯗꯨꯅ ꯉꯥꯛꯄꯤꯔꯝꯃꯣꯕ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯊꯪꯗꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯝꯕ ꯑꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯍꯣꯔꯔ ꯁ꯭ꯇꯣꯔꯤ ꯄꯥꯕꯁꯨ ꯍꯩꯕ ꯑꯣꯏꯖꯒꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯣꯏꯈꯤ ꯂꯥꯟꯈꯤꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯌꯥꯎꯔꯕꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯉꯥꯛꯄꯤꯔꯝꯃꯣ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤ꯫